Ингиригиз ашхы болсун, хурметли джамагъат. 75 джыл ётдю зор бла къарачай миллетни Къазахстан бла Орта Азияны къум тюзлерине элтиб атханларына. Керти уллу къыйынлыкъны чекгенди бизни миллетибиз ол джыллада. Кёб адамыбызны тас этгенбиз. Бир-бир адамла сын-ташсыз, дууа этилмейин, къайда болгъанлары да билинмейин къалгъандыла. Бизге билдириуден ангылайбыз, 70 мингнге джууукъ адам барыб ары, анда кёб адамыбыз къырылыб, къуру кесигиз сагъыш этигиз, сабийле, 22 минг сабий ёлгенди. Ол бюгюнлюкде не тюрлю санагъатха да уллу къоранчды. Врачла боллукъ элле, къайдам, илму джаны бла, спортчула, адабиятчыла, маданиятчыла. Ма аллай уллу къоранчла келтиргенди бизге кёчгюнчюлюк. Биз билген информациядан, ызына къайтханла, сёз ючюн, Къазахстандан, Орта Азиядан 57-чи джыл 51 минг адам келгенди. Аланы ичинде 21 минги ишлерге къарыулары болмагъан адамла болгъандыла. 58-чи джыл 18 минг адамдан 7 минги ишлерге джарамагъандыла. 59-чу джыл а 4370 адам, аладан 2700-ю уа ишлерге джараусуз болгъандыла. 73 минг адам къайтханды бери ызына. Алай болса да, ала бюгюнлюкде, сёз ючюн, кесигиз сагъыш этигиз, джау джилик бла суу джилик бирча болмайды. Къарыусузла болуб, ачлыкъда да туруб, бери къайтханларында дагъыда кючлерин джыйыб, кеслерин джарашдырыб, мында да энтда бир кере джангыдан юйле ишлеб, бюгюнлюкде, кесигиз кёресиз, бет джарыкълы, атыбызны да иги бла айтдырыб джашайдыла. Бюгюн биз кёчгюнчюлюкню юсюнден сёлеширге деб студиягъа адамла чакъыргъанбыз, къонакъла. Ала «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организацияны тамадасыны заместители Боташланы Сюлюмен хаджи, Эресейде журналистлени союзуну члени Тебуланы Шукур, джаш тёлюге болушлукъ этген «Эльбрусоид» фондну Къарачай-Черкес Республикада тамадасы Хасанланы Ханафийни чакъыргъанбыз. Бек сау болугъуз келгенигизге. Энди не айтыргъа боллукъду, Сюлемен, ма бюгюн кёчгюнчюлюк дейбиз да, керти уллу къоранч келтирген дейбиз. Сиз сабий болсагъыз да, анда туусагъыз да, эсигизде болур, сёз ючюн, 8 джыл болгъан джашчыкъ болуб, ызына алай къайтыб келгенсиз. Не айтыргъа боллукъсуз ма бусагъатда? Мадина, сау бол чакъыргъанынга. Къарачайны бушуу кюнюне этилген передачада айтыр затыбыз кёбдю. Миллетибизни къара кюнюдю. Уллу къыйынлыкъ, зорлукъда миллетибиз кёб къырылгъанды. Чыртдан да хатасы болмагъан миллетни тартыб алыб, бир кюнню ичине джашагъан джеринден оргъан-соргъан да этмегенлей, преступный дейик, аллай указ бла миллетни кёчюрюб ийгенле Азиягъа да, Къазахстаннга да. Ол кёчгюнчюлюкде кёб адамыбыз къырылгъанды, ачлыкъдан, джаланнгачлыкъдан, аурууладан. Аланы ичинде, ма кесинг бусагъатлада айтдынг, 22 минг джаш сабийле ауушханла, аллай бир да уллу адамла ауушханла, къартларыбыз, сакъатларыбыз. Ол себебден миллетибиз кёрюр къыйынлыкъ къалмагъанды. Мен ол хапарланы атам, анам айтыб билеме, аланы хапарларындан. Къаллай къыйынлыкъла кёргенле, не ашар, не джашар джерлери болмай, атылыб къалыб, алайда болушлукъ, баргъан кюнлеринде болушлукъ да киши да этмегенди. Кеслерини кючлери бла, кеслерини къарыулары бла джашаргъа кюрешгенле, къарыуу болмагъан дунияларын ауушдуруб кетгенле, кёбюсю асыралгъан да этмейме, алай асыраргъа мадар да болмай, адам табылмай, алай кёб адам къырылгъанды, инджилгенди миллетибиз. Алай болса да, ол къыйынлыкъда кеслерини адамлыкъларын да тас этмегенле, тиллерин да тас этмегенле, адеблерин, намысларын да тас этмейин, къадалыб, кюрешиб, 14 джылны Азия бла Къазахстанда джашау этерге кюрешиб, 57-чи джыл ызына къайтыб келгенди. Мен бери къайтыб келген сагъатда уже биринчи классны бошаб келгенем. Бек ариу эсимдеди ызыбызгъа къалай келгенибиз. Юйлерибизни да, мекямларыбызны да, къайдам, ырысхыбызны да сатаргъа да заман табмай, кетиу, Кавказгъа кетиу деб, бары да нелерин да атыб, алай дженгил къайтхан элле ызларына. Ол бери келгенден сора былайда да джер, суу бердиле, алай болса да кесибиз бир-бирибизге маммат этиб, къарачайлыла мекямла ишлеб, мекямланы ичине кирип джашау этерге кюрешгенбиз. Ары кёчюп, анда ишлеп, бери келип, мында ишлеп, дагъыда бир талай замандан джангы мекямла ишлеп, юч кере, юч кере рысхыбыз ма алай зырафха кетгенди. Но алай болгъанлыкъгъа, ишлеген миллет, башын тутхан миллет. Аны бла сау къалгъанбыз ма ол къыйынлыкълада. Келип, миллетибиз кёбейген да этди. Сау болсунла, окъургъа да, урунуугъа да башларын салып, ма аны бла миллетибиз тюзелип кетди. Айтыр зат кёпдю, но миллетиме айтыр затым барды. Къара кюндю, 2 ноябрь, джамагъат, ёрге туругъуз. Куша Батырович, сиз Орта Азиягъа баргъан сагъатда, анда туугъансыз ол джыллада, алай болса да, 13-14 джыл болгъан джашчыкъ болуп бери къайтхансыз. Сизни да эсигизде болур талай зат. Былайда журналист болуп ишлеген сагъатда да кёп бериуле этгенсиз. Сизнича бу республикада кёчгюнчюлюкню юсюнден билген адам да болмаз. Сиз да эсигизге тюшюре бир хапар айтыгъыз. Сабий туугъан заманда нени биледи? Джукъ да билмейди. Алай болса да, анам айтхан былай айтырыкъма. Мен туугъан сагъатда степде болгъанбыз. Юйдеги бары да тели ауруудан ауруп, бир къысхаракъ айтсам, анда колхозну председателини юй бийчеси Къанзада деп, ол болмаса, мен ёллюк болгъанма. Ала ол немеде ишлеген адамланы къошлагъа, немелеге эри бла кеси айлана келелле да, алайда мени энди атылып тургъанымы кёрюп, ол алып, сют ичирип, джууп, тазалап, анам бла да энди неме этген болурла. Аны бла мен сау къалгъанма, ол сагъатда 12 сабий туугъанды, анам айтхандан, андан джангыз мен къалгъанма. Ол джаны бла къарасакъ. Экинчи, бери къарагъыз, дагъыда бир къысха айтыр затым. Адам ариу тюрмени ичинде тууса да, къалайда болса, нени кёрсе, эсинде ол къалып кетеди. Азия бизге кертиси бла да экинчи джуртду. Анга сёз джокъду. Мен 2000-чы джыл барып, джолла бла айланып, талай бериу къурадым. Андан анда ол сагъатда Киргизияда 2555 адам бар элле. Къазахстанда 2000-ге джууукъ адам бар эди, меннге айтханларына кёре. Бюгюн-бюгече да андан айырылып къалалмагъанбыз дерге излейме. Андан сора айтырым, билемисиз, биз къыйын кюнлени эсге тюшюребиз. Ол заманда, ол кюнледе эсигизге бир алыгъыз, атала, анала болуп тургъанла, белгили джазыучула болуп тургъан адамла къаллай бир къыйналгъанла, къаллай бир эзилгенле, къаллай бир азап чекгенле. 55-чи джыл Сюйюнчланы Азамат 75-ге бетге трактат джазып, Хрущёвха ийген этеди. Ол къуру Къарачай ючюн деп иймейди. Ма ол джазгъанланы ичинде джангыз Сюйюнчланы Азаматды болгъан миллетлени да эсге тюшюрюп, ООН-ну Конституциясына дери анга къарап, аны юсю бла джазгъанды. Аллай адамларыбыз болгъанды дерге излейме. 44-чю джыл назму джазып, сакъланнган джангыз Азаматны назмусу барды. Башхала да джазгъан болурла, мен сакъланнганны юсюнден айтама. «О, Кызыл-Кумы, Кызыл-Кумы, не жгите глаза мне раскалённым мне песком», — деп. «О, караванщика звезда, о, знак угрюмый, зачем наши тропы сделал тупиком?» дегенни айтып. Билемисиз, азап деген ол эсден кетип къалмайды адамдан, тёлюден тёлюге бериле турады. Миллет тоюп эсирик болмаса. Бу сагъатда къарнашларыма, эгечлериме да айтыргъа излейме. Ма джаш юйде къурагъанла да. Бири-биригизге, орусда иги сёз бар, эстафета деп. Азапны да, игини да бири-бирибизге хапарын айтып, бурундан келген джырла сакъланнганча, аны джюрекледе сакълап тургъа керекбиз. Тюз айтасыз, Куша Батырович, сау болугъуз. Ханафи, сен «Эльбрусоидда» республикада тамадасыча джаш тёлю бла кюрешип тураса, кёчгюнчюлюкню юсюнден да кёп зат джазасыз, этесиз, кёреме. Атанг-анангдан да эшитген болурса аны юсюнден. Сен ангылагъаннга кёре, бюгюнлюкде джаш тёлю кёчгюнчюлюкню юсюнден билемиди, билирге излеймиди? Сау бол, Мадина, биринчи мени бу передачагъа чакъыргъанынга. Меннге бек уллу сыйды былайда миллетде айтылып тургъан белгили адамла бла бирге олтуруп, бу затны юсюнден сёз айтыргъа. Джаш тёлюню бюгюн кюн эки бёлюмге бёлюрге боллукъду. Мен Совет Союз оюлгъандан сора уже Эресейде федерация туугъан ол джаш тёлюденме, 90-чы джылладан. Биз бошлукъ заманда туугъанбыз. Биз туугъандан сора къартла да бир кесек бош болуп, хапарларын айтып, адамлагъа алай джетдирип тебрегендиле. Мен элде ёсгенме, къартла бла ёсгенме, къарт анам бла, къарт атам бла. Сора барындан да хапар эшитип тургъанма. Меннге аны джетдирип тургъанла, ол къыйынлыкъны, ол азапны барын да. Ала бла бирге къыйналып, хар айтхан заманларында, джылагъан заманларында, джыламукъ ийген заманларында мен да къыйналып, сабий болуп, джыламукъ ийип, алай ёсгенме. Алай болгъанлыкъгъа, бюгюн кюн джаш тёлюбюзню экинчи бёлюмю, билмейме, шахарда ёсгенле болсунла, къартладан узакъда ёсгенле болсунла, аллай тёлю барды. Ол неге керекди? Ол кетген заманды, ол унутуллукъ затды, къояйыкъ аны деп тургъанла бардыла. Хо, тюз айтаса. Мен барама тюйюшгенлей, урушханлай ала бла, джарарыкъ тюлдю алай, боллукъ тюлдю алай, бизни тарихин билмеген, ол бизни борчубузду аны бизден сора туугъанлагъа да джетдирирге, айтыргъа, кёргюзюрге. Анга себепли къолубуздан келген болгъан затны этебиз, джазабыз, къайдам, къысха роликле этебиз, джыябыз, студентле болсун, сохтала болсун, барына да айтабыз. Мындан ары кюреширикбиз, Аллах айтса, къарыуубуздан келгенни этерикбиз. Бек сау бол. Джаш болсанг да, башса, ол ишни къойма, тюз айтаса, джаш тёлюге айтып, сингдирип турургъа керекди. Нек десенг, бизни миллетибиз чекген затны ала билирге керекли. Мындан ары не къазауатха къатышмазча, не быллай зат болмазча. Бек сау бол сен да. Сюлеймен, 75 джыл болады, бу юбилей джылды. Бек кёп зат этерик болурсуз. Къарачай-алан халкъда, башха организациялада, къайдам, саулай миллет ёрге туруп этерик болур. Не зат сакъларгъа боллукъбуз биз ма 2 ноябрда, Къарачайны бушуу кюнюнде? Аны айтырыны аллы бла былай эсге салыргъа излейме бизни миллетлени къалай кёчюргенлерини юсюнден. Къуру бизни миллетни кёчюрмегенле, чеченин да, ингушун да, малкъарын да, къалмыгъын да, татарын да, немцасын да былай кёчюрмей къалмагъанла. Сора кёчюргенлерин да алай сындырып кёчюргенле миллетлени, бизни 2 ноябргъа праздникни аллы бла кёчюргенле. Къалмыкъланы Джангы джылны аллы бла кёчюргенле. Чеченле бла ингушланы 23 февральгъа, ол байрам кёчюргенле. Малкъарланы 8 мартха кёчюргенле, татарланы 9 майгъа кёчюргенле. Ма алай, аллай бир артыкълыкъ этилгенди миллетге. Иш этип этилгенча, сындырырча, тас этерча, ёмюрде ол миллетле баш кётюрюп, эркин кесича миллетлени ичинде сёлешмезча, эркин джюрюмезча, ма алай этилген затды да. Аллаху Таала мындан ары кенг этсин быллай къыйынлыкъланы миллетибизден. Къайсы миллетге да Аллах аллай затны сынатмасын. Амин, Аллах. Вот. Аталарыбыз, аналары, къарнашларыбыз, къайдам, къазауатда джигитлик этип, миллетин, джерин джакълап кюрешген сагъатда аланы да сындырып, ангыладынгмы, аталарын, аналарын, балаларын кёчюрюп, ёлюгюз, къырылыгъыз, унутугъуз ким болгъаныгъызны деп, ма алай кюрешгенле. Аны унутургъа болмайды. Ма бусагъатлада Ханафи айтханнга айтама, джаш тёлюге. Къалай унутургъа боллукъду ол затны? Ол тарихибизди, 14 джыл. 14 джылны къалай тас этерге мадарыбыз да джокъду. Атабыз, анабыз сынагъан къыйынлыкъланы, къазауатда сыналгъан къыйынлыкъланы къалай унутургъа боллукъду? Ол терсди, алай сагъыш этген бир да иги тюлдю. Устазлагъа да айтама, школлада да, къайда болсала да, джаш тёлюге хаман да айтып турургъа керекди. Ол бизни тарихибизди, аны унутургъа болмайды. Аны тышында биз да унутулмазча тарихибиз, не затла этебиз ма джыл сайын бу ноябрь джетер заманнга. Ма бизни организация тамбла къалып бирсикюн 26-сында ма былайда филармонияда ётдюрген этебиз, сабийлени джыйып, конкурс объявить этгенбиз 75 джыллыкъгъа, 190 джыл Хасаукагъа деп, алагъа буюруп, къайдам, къазауатда джигитлик этген Кичи Батыргъа, Хайры Къызланы 100 джыллыгъына буюруп, къайдам, кёчгюнчюлюкде, урунууда джигитлик этген Нузулла, Къобанланы Нузулла, Курджуладан, вот, аллай затланы юсюнден не ючюн тарих унутулмазча, къайдам, ол ёсюп келген тёлю билирча. Сора анда этиллик, айтыллыкъ затла, сабийле именно ол хапарны тизерикле, айтырыкъла, Аллах айтса. Аны тышында 2 ноябрда биз уллу митинг этерикбиз Къарачай шахарда, мемориалда, 10 сагъатха, Аллах айтса, джыйыллыкълары. Аны тышында митингден сора да хар районда, къарачайлыла джашагъан районлада уллу митингле боллукъла. Былайда Черкесскде, Тара шахарда, филармонияда собрание боллукъду 11 сагъатда экисинде. Аны тышында байрым кюндю межгитледе, Аллах айтса, дуа окъуллукъду хар адамгъа, зорлукъда дунияларын ауушдуруп кетгенлеге. Джаназысыз, дуасыз ёлгенлени барына да, Аллах айтса, дуа этилликди ол кюн. Аны тышында тилеп айтама миллетиме, алан миллетге, 2 ноябрда къууанч этилген джумушла къалсынла. Къара кюндю. Бизни ата-бабаларыбызны къыйынлыкъларын да, анда дунияларын ауушдургъанларын да унутуп, къууанч этсек, бизге Аллах да, адам да аны кечмез. Ол себепден алай этейик деп, бизни тилегибиз алай этигиз деп. Аны тышында ол 2 ноябрда сагъат 1-де саулай Къарачай къайда да айланса, машиналада айланнганла болсунла, къайда юйде джумушда болсунла, башха джумушда болсунла, ёрге туругъуз ол джангыз минутха, тилек тилегиз, Аллаху Тааладан кечмеклик тилегиз, ол дунияларын ауушдуруп кетгенлеге дуа этигиз. Аны тышында ол машиналада айланнганла, сигналланы басыгъыз, ол джангыз минут бир зат да болмаз. Саулай миллетге билдиригиз Къарачайны къара кюню болгъанын. Аллах быллай кюнлерибизни аз этсин, кишиге да сынатмасын бизни миллет сынагъанны мындан ары. Тынчлыкъ, эсенлик, къууанч, насып берсин мындан ары узакъ джыллагъа. Медина, Аллах ючюн айып этме, биягъында айтылыннганнга джюрегим къыйналып айтама. Алай сагъыш этген джаш тёлю неге керек деген. Бир сагъыш этсинчи, аны атасы бармыды? Анасы бармыды? Къарт атасы джокъмуду? Ол къарт атасыны, къарт анасыны сыйын кёралмаймыды? Ол къарт ана, ол къарт ата анда азап чекгенин кёзюне къалай кёргюзалмайды? Аллай бирни ангыламагъан къалай болады? Мен чырт да, джюрегим бек къыйналады аллай ишге, сёз ючюн. Къарачайда сёз барды, кечигиз, тойгъан къара къойгъа джарашады дегенни айтып. Аны ючюн айтама, къарны тойгъан, эсирик болуп, кесини къарнындан сора сагъышын этмеген, не тукъумум демеген, не атам демеген, не джуртум демеген адам сагъыш этерге боллукъду алай. Адам кесини тарихин билмесе, адам кесини миллетини тарихин билмесе, адам анга сагъыш этмесе, тенгизде ары бла бери чайкъала тургъан бир затчады ол. Аны магъанасы джокъду. Бир-бирлени акъылларына алай келеди, неме, тил да неге керекди дегенча. Тил а керек болады. Сирияда кёргенсе, къарачайча сёлешгинчи не этерими билмейин, къарачайча сёлешгенимде ортабызны айыргъаныбызны. Аны айтама мен, неме, тил да керекди, бары да керекди. Тилни тутарыкъ ата, ана юйде сёлешип, олду Къарачайны сакълатырыкъ, бушуунгу да эсде тутдурлукъ. Барын да олду да, джанларым, кёзлерим, тилекчиме мен да, ма Сюлеймен айтханлай, унутмайыкъ, унутмайыкъ. Аш да барды, не да барды, кийим да барды, джангыз бир затды, эс, эс керекди. Аллахны аллында айып алмагъыз. Сау болугъуз, бек магъаналы ушакъ этдик. Джаш тёлюге уа айтырыбыз, кесини тарихин билмеген тамырсыз терекге ушайды. Аны унутмазгъа кюрешейик. Къазауатча, кёчгюнчюлюкча къыйынлыкъны уа Аллах бир миллетге да бермесин, артыкъсыз да къарачай миллетге. Амин. Чууакъ кёкню тюбюнде минг-минг джылланы кесибизни ата джуртубузда джашарча Аллах алай этсин. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.